DCC bwe sub-county ya Kenyenya Franklin Beti osabire abaibori babe maiso chingaki aborokigwa basiekire chisukuru na abagocha nka. Koreng'ana na Beti amatemo amange aba nigo barachi konyora onye oborendi mbori gochi kobekwa boisaine. Osabire abachifu na abakonyi babo na ababogoigwa kobwaterana nyomba kumi buna enchera eyemo yogochi kobeka oboting'u obotindi ase ogokora amariogo yogotindia naboigo korondo. Nigo arenge koyakwana aya ime y'abisi aye ase ensemo ya Kenyenya rituko ria rero. Eh, ni naibu county commissioner ya Kenyenya sub county eh, na saa hii mashule inaenda kufungwa, so tunataka kutoa wito kwa wazazi eh, watunze watoto wao wakiwa nyumbani, kwa sababu likizo itakuwa ndefu kidogo. Wahakikishe kuwa wazazi eh, watoto hawaendi kwa eh, eh, mashini za gambling kucheza huko aviator. Eh, pia maneno ya mihadarati waangalie, kwa sababu mihadarati ni nyingi huko vijijini, so waangalie kuwa eh, watoto wametunzwa wasi, wasijiingize kwa maneno ya mihadarati. Pia tunatoa wito kwa wadogo wetu ma, ma, machifu manaibu wao wawe macho, wahakikishe kuwa watoto eh, wajiingizi kwa maneno ya mihadarati ama kwenda kucheza maneno za gambling. Hiyo ndio eh, wito wetu kwa saa hii. Eh, sioni kama kuna maneno mingi ingine. Sheria kuja inasema watoto wadogo kabla hajafika mwaka 18 haziruhusiwi eh, kuingia kwa hizo gambling, kuingia kwa maneno ya mihadarati ama pombe haramu. Watoto wadogo ambaye hajafikisha umri wa mwaka 18 haruhusiwi kisheria, na tukipata wale wanaweza uzia watoto wa ambaye hawajatimiza mwaka 18 hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. So hiyo ndio msimamo wetu, na vile nimesema, machifu wetu na manaibu wao na hata wazee wa vijiji wawe macho, ndio kusudi tuhakikishe kuwa watoto wetu wanakaa salama salimini wakati wa hii wa likizo wa Pasaka.